Welkom, ekj well junt vondoag wada aula welkom, wua jie daut hieren doonen. Un vondoag es eene besondre Bootschoft. Un dise Bootschoft un de näakjste Bootschoft von dise Johanes Series, dee moaken dän Grunt fa onsen Gloowen. Vondoag woa wie seenen, woo Jesus Christus sikj reed moaken deed, toom opp daut Kjriez nopp, un dan, wan hee opp daut Kjriez wia, waut hee lieden deed, soo daut hee kunn ons raden von onse Sind. Wan ekj aun dit Kapitel 19 denkjen doo, ekj denkj aun 1. Korinta Kapitel 6, de 20. Varsch, daut sajcht et dit: Jie sent fa eenen dieren Pries jekoft, doawäajen veharlicht Gott met junen Kjarpa. Wie sent met eenen dieren Pries jekoft. Un dän Pries es daut Jesus Christus jäwen deed, wan hee opp daut Kjriez stoawen deed. Daut waut hee lieden deed, ver daut hee opp daut Kjriez stoawen deed. Wie wellen vondoag seenen, waut must Jesus doonen, soo daut wie frie kunnen gonen. Wie wellen vondoag seenen, daut daut waut Jesus derchjinkj, daut es een Bewies von twee Dinja. Ieeschtlich, daut es een Bewies von woone groote Leew Gott fa ons haft. Wie kjennen seenen, woo wellich un woo groot de Pries wia, waut Jesus told fa onse Sinden. Hee deed daut friewellich, hee wist, waut hee derch must, un hee deed daut, wiels hee ons Gott es. Un hee talt jieda eena von ons aun, un dee, wäa hee dit fa jedonen haft. Wie denkjen veleicht noch mol to ons selfst: Na, ekj sie bloos eena, ooda ekj sie bloos dise Persoon, ekj hab väle Fäla jemoakt. Oba daut, waut Jesus Christus derchjinkj, wie woaren vondoag seenen, waut daut wia. Daut deed hee nich bloos fa ons, nich bloos fa jana, oba fa die. Soo ekj well han, du saust vondoag seenen, waut fa eene groote Leew Jesus Christus haft fa die. Nich bloos fa aundre, oba fa ons perseenlich. Daut tweede Dinkj, waut wie seenen, dän dieren Pries, wiest ons, woo groot Gott siene Oaja jäajen Sind es. Wie seenen, waut fa een Pries Jesus Christus wia wellich to betolen, wiels hee well seenen, woo schlajcht, woo schwiensch onse Sind es. Un daut neem hee aula aun sikj selfst un storf opp daut Kjriez, soo daut wie nich dän Pries durwen tolen. Wie wellen vondoag aunfangen en Johanes Kapitel 19 un de ieeschte 16 Varschen derchgonen. Dit rät von waut passieed, ver Jesus Christus opp daut Kjriez wia. Soo en Kapitel 18 sag wie, woo hee wort faustjenomen, am wort ver daut Jerecht jebrocht, hee stunt ver dän Huagepriesta, hee stunt ver Pilatus, un hia wada seen wie uk, daut hee, daut wort daut wieda jeit en daut Jeschicht, un hee steit ver Pilatus. Wie sagen, daut hee, de Jugendleida, dee hauden goanich daut Rajcht, om am doot to moaken, un daut wuarom de Reema Jerecht wia Poat von dit. Soo, en Johanes Kapitel 19, de ieeschte dree Varsch sajcht et dit: Dan neem Pilatus Jesus un leet am vepitschen. Un de Soldoten flochten eene Kroon von Stachels un saden am dee opp dän Kopp un hungen am eenen bleiwrooden Rock om. Dan säden see: Wie jreessen die, Judenkjennich. Un see schluagen am opp de Backen. Soo, un hia seenen daut, dan leet see Jesus vepitschen. Wie kjennen veleicht nich emma hinjakomen, waut daut werkjlich es. Daut es nich bloos daut am wort derchjeschacht, daut hee wort veschlonen. Nä, dit wia eene besondre Strof, waut de Reema jemoakt hauden. Un dit es eene, wua dee eene Pitsch brucken deeden, om de Persoon derchpitschen. Un wuarom ekj daut Wuat derchpitschen, wäajen, wan de Persoon wort jeschlonen met dise Wippen, waut dee brucken deeden, daut wia soo, daut dee de Kjarpa gaunz venichten deeden. Daut wia eene Pitsch, waut voll Knoakes, voll Näajel, soo daut wan dit jetroffen wort, daut et de gaunze Kjarpa aufladren deed. Daut wia sea grulich, waut de Reema to dee deeden, waut vepitscht worden. Daut wia Reema Jesaz, daut 40 mol pitschen, dan storf eene Persoon von daut. Un see hauden dan een Jesaz, eene Persoon kunn nich mea aus 39 mol jewippt woaren, soo daut dee em Läwen bleewen. Oba daut wia foaken, daut Menschen doawäajen lota doavon stoawen deeden. Soo, wie seenen daut, wan Jesus dit derchmuak, hee woat sennen sea schwak jewast, meed jewast, wäajen hee woat han väl Bloot veloaren. Un dan wieda seenen wie uk, daut de Reema Soldoten saden eene Kroon von Stachels aun sienen Kopp. Un wie weeten, waut Stachels sent, daut sent en Enjelsch, wie sajen thorns, daut sent Spekjasch. Un wan daut waut en Israel en dee Tiet wieren, daut wieren Ranken, dee hauden eene lange Spekjasch, dee wieren foaken bie 2 Zoll ooda 1,5 Zoll lang. Un daut es waut see jleewen, see opp sienen Kopp saden. Un met daut deeden dee Soldoten un dee waut rom am wieren, am spotten. See deeden am spotten, see jeewen am een rootbleiwet Äwarock un deeden spotten, daut hee een Kjennich wia. Un dan deeden see am opp de Back schlonen. Un daut wia een Wajch, om am to nuscht moaken, daut hee een Kjennich wia un uk de Macht haud, om irjent waut to doonen. Oba ekj jleew, daut es sea hunjsch, waut hia passieet. Oba ekj jleew, waut Jesus woat deep toom Hoat jegonen wia, es, woo siene ieejne Menschen am aufsajen deeden. En Johanes Kapitel 19, 5 bat 6 läs wie wieda, daut steit: Jesus kjeem rut met eene Stachelkroon opp dän Kopp un een bleiwrooden Äwarock om. Un Pilatus säd to an: "Kjikj, waut fa een Mensch." Aus de Huagepriesta un de Deena am sagen, schrieen see: "Aun daut Kjriez met am, aun daut Kjriez met am." Pilatus säd: "Nämt jie am un kjriezicht am, wiels ekj finj kjeene Schult en am." Oba see sajen dan wieda, daut Jesus säd, daut hee Gott sien Sän wia. En de 7. Varsch sajcht et, soo steit: Un de Juden säden: "Wie haben een Jesaz, un no daut Jesaz saul hee doot jemoakt woaren, wiels hee sikj selfst toom Sän von Gott jemoakt haft." Un dan dreit Pilatus no Jesus un fruach am: "Von wua best du?" Un Jesus jeft am kjeen Auntwuat. Un dan de 10. Varsch wieda sajcht daut: "Rätst du nich met mie? Weetst du daut nich, daut ekj de Krauft hab, die frie to loten un uk die to kjriezjen?" Hia Pilatus docht, daut hee de Macht äwa Jesus haud. Un hee wia de Rechta äwa de Juden en dise Tiet un hee haud väle Jewault un hee haud väle Autoritäet. Oba Jesus Christus es äwa aules. Dan sajcht Jesus en de 11. Varsch, soo steit: "Du hast äwahaupt kjeene Krauft äwa mie, wan dee die nich von bowen jejäft worden wia. Doawäajen haft dee, dee mie en diene Henj jejäft haft, de jratre Sind." Hee rät von dee, wäa am äwajäft han, de Judenleida un de jüdische Menschen. Soo Pilatus sach nich, daut hee irjent waut oajch wia en Christus, daut Jesus irjent waut oajch jedonen haud. De 12. Varsch sajcht et wieda, un dan: "Von dan aun tracht Pilatus doano, am loos to loten, oba de Juden schrieen trigj: 'Wan du disen looslatst, best du nich dän Kjeisa sien Frint. Wäa sikj selfst toom Kjennich moakt, es jäajen dän Kjeisa.'" Wan wie dise Varsch läsen doonen, ekj bedua sea, daut irjent eena von ons denkjen, daut de Juden werkjlich hinjaraun wieren, daut dee dän Kjeisa ieren wullen. Nä, see hauden soone Hauss jäajen Christus. Dee wieren wellich, irjent waut to sajen, soo daut de Reema wudden Jesus Christus doot moaken. Un dan wieda en 14, 15 sajcht et wieda, soo steit: Waut wia de Dach ver Passafast, un aus see reed muaken toom Fast, eefach Klock 12 opp Meddach. Un hee säd to de Juden: "Kjikj, dit es jun Kjennich." See oba schrieen: "Wajch met am, wajch met am, kjriezich am." Jesus säd to an: "Saul ekj jun Kjennich kjriezjen?" De Huagepriesta säden: "Wie haben kjeen Kjennich buta dän Kjeisa." Hia see wie, waut Gott äwa un äwa deit fa siene Menschen. Gott haft en dise gaunze Tiet, wua hee ver de Judenleida, Judenrechta un ver de Judenmenschen stonen deed, hee jeft an jiedatmol wada eene Jeläajenheit, toom opphieren, Jesus Christus wajchtoschiewen. Wie seenen hia dree ooda vea Mol, daut Pilatus Jesus ver de Menschen brinjen deed, daut see daut, waut see sikj dietlich moaken hauden, daut endren, daut see daut nich wudden doonen, daut, waut see en Senn hauden. Jesus jeft an eene Jeläajenheit, am aunseenen, am aunnämen aus waut hee werkjlich es, un daut es Kjennich. Oba leewa aus see wudden sikj ver am kjneeen un seenen am aus äa Messias un äa Kjennich, see sajen: "Wajch met am, wajch met am, kjriezich am." Wie läsen dit dan, wie wudden soo denkjen: "Na, wan ekj mank dise Menschen wia jewast, ekj wudd nich han soo jesajcht." Oba waut wie nich vestonen doonen, es daut en väle Wäaj, un krakjt soo aus Adam aunstonen deed fa aule Menschen, wan hee Sind deed, wie sent uk Poat von de Menschen, Poat von de Heidmenschen, waut sajen: "Wajch met am, wajch met am, kjriezich am." Daut es, wäa wie aus Menschen sent. Oba daut wia aula soo, daut Jesus Christus kunn friewellich nom Kjriez gonen. Hee leet dit aula passieren, soo daut hee kunn stoawen opp däm Kjriez fa die un fa mie. Un dit es dän dieren Pries, waut Jesus Christus told, daut wie frie kunnen sennen un daut hee kunn ons loskjeepen. Un dan en dän 16. Varsch sajcht daut soo steit: "Schlieslich jeef Pilatus am han, daut see am kjriezjen kunnen." See neemen Jesus un leiden am wajch. Soo es nich daut Pilatus säd ooda rajcht, daut Jesus irjent waut oajch jedonen haud. Hee jeef an, to waut de Judenmenschen wullen, un leeten Jesus Christus, daut leet Jesus Christus opp däm Kjriez stoawen. Un wie seenen hia, waut proste Leidaschoft es. Pilatus wist, waut rajcht wia, un doch hee deed, waut aundre wullen, wäajen hee wia beduat aun siene ieejne Oabeit un siene ieejne Roll un sien Plauz en de Reema Rajchtum. Wie seenen hia, daut Jesus Christus jinkj nom Kjriez. En dän 17. Varsch sajcht daut, daut, un hee druach sien ieejnet Kjriez. Un no de Städ, waut eene Schädelplauz nanden, en Hebräisch Golgatha. Un daut en Enjelsch saj wie the place of the skull. Daut wia veleicht een kjlien bät en de Boaj, een bät äwa, wua daut soo loten deed, daut daut een Schädel wia. Un hia see wie, daut hee met twee aundre jekjriezicht wort un Jesus en de Medd. En latste Bootschoft sag wie, daut doa wia eene Persoon, een Reiba, waut frie jinkj. Pilatus jeef de Menschen eene Jeläajenheit, daut see kunnen een Faustjenomna frie saten. Jesus ooda eene aundre Persoon. Un see fruagen fa Barabbas. Daut wia Barabbas siene Städ doa opp däm meddelsten Kjriez. Un Jesus neem siene Städ un storf en siene Städ. Un ekj un du, wie sent Barabbas. De meddelsten Plauz opp däm Kjriez, daut haud sullt onse Städ sennen. Dan en dän 19. Varsch see wie wieda, daut Pilatus schreef eene Äwaschreft un stald dee opp daut Kjriez. Un dit es waut daut schreef: Jesus von Nazaret, de Judenkjennich. Un dit wort en dree Schreft jeschräwen. Pilatus wull han, daut jieda eena sull daut vestonen, wäa Jesus wia. Daut interessaunte Dinkj es, daut Jesus wia werkjlich un es werkjlich de Judenkjennich. Dit wia Pilatus siene Wajch, daut hee de Juden daut väaschmieten deed, daut de Reema noch Äwahaunt äwa an hauden, wäajen hee kunn äaren Kjennich kjriezjen. Soo daut wia siene Wajch, om de Judenmenschen wiesen, daut hee noch Boss wia. Oba hia es daut interessaunte Dinkj, daut wia werkjlich, daut Jesus Christus de Judenkjennich wia. Un de Judenmenschen wullen am nich. Un daut wia nich bloos, daut de Reema Jesus kjriezjen deeden. Daut wia, daut de Juden am doa kjriezjen deeden. Daut es wichtich hia, daut wie sajen, daut wie sellen nich oajch vestonen, daut Gott jäajen Judenmenschen es, wäajen dee Jesus aufsajen deeden. Oba daut derch de Judenmenschen brocht Gott Jesus to ons. Un de Judenmenschen hauden de ieeschte Jeläajenheit, Jesus auntonämen. Un wiels fa de ieeschte poa hundat Joa väle Juden säden am auf, nu ha wie soo aus Heiden uk de Jeläajenheit, Jesus Christus auntonämen. Un aule dee, dee wie Juden sent un nich Juden, wie han aule de Jeläajenheit, Jesus Christus auntonämen aus Heilaunt un aus Kjennich. De Priesta, waut doa wieren, jleichten daut, waut doa jeschräwen wia, nich. Un see fruagen, daut disen Sign doa raufjenomen wort. Oba en 37, en 18, een Kapitel ver däm, 17. Varsch sajcht, dan säd Pilatus to am: "Du best dan oba een Kjennich?" Jesus säd: "Du sajchst rajcht, ekj sie een Kjennich. Ekj sie doatoo jebuaren un en dise Welt jekomen, daut ekj fa dise Woarheit enstonen saul. Wäa daut met de Woarheit helt, horcht no mie." Dan seenen wie wieda en 24, woo daut, waut passieed aum Kjriez, Poat wia von daut, waut Gott aul lang häa, von Eewichkjeit han, jeplont haud. En 24 wieda sajcht daut: Dan säden de Soldoten eena toom aundren: "Well wie dän nich tweirieten, oba leewa Lessa trakjen, to seenen, wäa dän haben saul?" Un hia wullen see, streeden sikj äwa, wäa wudd Jesus Christus siene Kjleeda kjrieen. Un dan wia de Soldoten, wäa een Mensch doot muaken opp een Kjriez, dee kjrieejen jeweenlich Poat von waut emma de Persoon toom Kjriez brocht. Un soo daut wia een feina Rock un see wullen daut nich tweirieten. De Schreft saul erfelt woaren, soo aus et jeschräwen steit: "See deelden sikj miene Kjleeda en un lossen äwa mien Äwarock." Un daut es, wuarom see daut deeden. Daut wia nich wäajen see daut soo wullen, daut wia Poat von Gott sien Plon. Dit finj wie en Psalm 22, de 19. Varsch. Un daut sajcht, daut see deelden sikj miene Kjleeda en un lossen mien Äwarock ut. Soo, wie seenen, daut Jesus Christus es hia opp een Kjriez, hee es hia auleen, hee es meed, hee haft must väl lieden. Un am es siene Ea aula wajchjenomen un doa blift bloos Schaund. Hee es noaktich opp een Kjriez, haft kjeene Kjleeda. Un soo steit henjt hee doa fa die un fa mie. Dan 25 bat 30 seenen wie, woo Jesus stoawen deed. Un wie vestonen, dit es de Tiet, wua hee hia henjen deed. Un daut es de Tiet, wua Gott de Voda sien Rigjen dreien deed aun Jesus Christus. Nich, daut see nich mea en Dreeeenichkjeit sent, oba en Jemeenschoft wieren see von aule Eewichkjeit jewast. Oba hia nu, fa eene jewesse Tiet, kunn de Voda nich Jesus Christus aunkjikjen en Jemeenschoft. Wiels miene Sind, diene Sind un aule Sind von de gaunze Welt hongen aun Jesus Christus. Oba Jesus Christus wia doa opp een Kjriez, hee wia nich auleen, wan de Voda uk nich met am wia. Doa wieren werkjlich vea ooda mea Frues, waut doa biem Kjriez wieren. Eene wia siene Mutta. Un Johanes wia doa, dee wia daut Buak jeschräwen haft. Un dit es, wie seenen en Johanes Kapitel 16, 32, de Varsch, daut Jesus haud de Jinja daut jesajcht, daut see wudden am aula auleen loten. Un dit es waut werkjlich passieed. Bloos Johanes wia doa. Un dan en 26 see wie, daut Jesus sitt, daut Johanes doa wia, un hee sajcht dit no Johanes un to siene Mutta Maria. Aus Jesus siene Mutta sach un uk dän Jinja, dän hee goot wia, bie äa stonen, säd hee to siene Mutta: "Fru, kjikj emol, daut es dien Sän." Un dan säd hee to dän Jinja: "Kjikj emol, daut es diene Mutta." Un von dee Stund aun neem hee dee no sien Hus. Wan wie dit läsen doonen, daut es een Dinkj, waut wie hia seenen doonen, un daut es, wäa nich biem Kjriez wia. Wie seenen, daut kjeene von Jesus siene Breeda doa wieren. Wan dit wudd äare Oppgow sennen jewast, daut see sullen no äare Mutta oppaussen. Oba wiels veleicht Jakobus un aundre Breeda doa nich wieren, jeef Jesus dise Oppgow to Johanes. Un wie seenen, woone deepe Leew Jesus haud fa dee, wäa doa wieren. Un dan en 28 sajcht Jesus, daut am darscht. Un wie seenen, daut de Soldoten spekjten Wien opp un jeewen am daut. Un daut wia Wienesich. Un dit es wäajen, daut wort jeschräwen en Psalm 22, de 16. Varsch, sajcht et soo dit: "Miene Krauft es soo aus dräje Schwäwels, un de Tung backt mie aum Bän aun. Du hast mie fa dän Doot un Strof jelajcht." Jesus Christus wia aum Darscht, hee wia dicht biem Stoawen. Un wan wie noch een kjlien bät vestonen doonen, waut hia passieed em Kjarpa, eene Persoon, waut stoawen deit, besonda soone, wäa väl Bloot velieren deit, dee fangt aun to darschten. Un wan wie vestonen, woo eene Persoon opp een Kjriez stoawen deit, waut passieet es, eene Persoon, dee veliest Krauft en de Oarms, soo daut see kaun sikj selfst nich mea opphäwen toom odmen. Un soo felt äare Lungen opp met Wota. Un daut woat schwanda un schwanda toom odmen. Un soo wia Christus wieda un wieda dichta bie toom Enj. Oba dan en 30. Varsch, un dise Varschen sent sea wieetvoll fa ons, sajcht Jesus dit. Un wan jie de Bibel op han un jie daut unjasträkjen wellen, daut oppdachen deit fa junt, dise Varsch es sea wichtich fa aule von ons. En de 30. Varsch sajcht et soo dit: "Un aus Jesus dän Wienesich jekjräajen haud, säd hee: Nu es aules foadich jebrocht. Nu es aules foadich jebrocht." Von waut rät hee? Hee rät von daut, waut dän Voda am jäwen deed. Jesus Christus siene Mission, wuarom hee opp de Ieed wia, wia dit. Hee wull de Openboarunk, hee wia un hee es de Openboarunk von wäa Gott es, daut wie kjennen seenen, wäa Gott es. Jesus haud daut jedonen. Jesus sull een perfekt Läwen, toom ons wiesen, daut wäa Gott es. Un hee sull uk een perfekt Läwen läwen, soo daut hee kunn daut Opfa sennen fa aule von onse Sinden. Un daut haud Jesus Christus nu foadich jebrocht. Nu haud hee aules jedonen, to waut hee jekomen wia. Un ons halpt daut denkjen dan, daut en Christus es aules nu foadich. Daut fält aun nuscht aundret. En Christus hab wie aules, waut ons fälen deit fa daut eewje Läwen. En Christus sien Doot hab wie aules, daut wie kjennen daut eewje Läwen han, wiels onse Sinden sent ons aule aufjenomen, wie sent gaunz vejäft. Wiels Jesus Christus perfekt wia, durft hee nich stoawen fa siene ieejne Sind. Un hee kunn stoawen fa die un fa mie. Un fa ons, doa es nuscht mea, waut wie kjennen doonen. Doa sent kjeene goode Woakjen, waut wie kjennen doonen. Doa sent kjeene Sinden, waut wie von wajch bliewen kjennen. Doa blift bloos een Dinkj, wan Jesus sajcht: "Nu es aules foadich jebrocht." Un daut es, daut wie onse Vetruen, ons Gloowen en Jesus saten doonen. Doa es nuscht, waut biehalpen deit, doa es nuscht, waut mea fälen deit. Jesus haft daut aule jedonen un daut es nu werkjlich foadich jebrocht. Halleluja. Un met daut sajcht et dan: Dan buach hee dän Kopp rauf un jeef sienen Jeist opp. Jesus Christus jeef sienen ieejnen Jeist opp. Hee haud de Krauft, om sienen Jeist hoolen, un unjawäajes, hee haud de Krauft, om läwen bliewen. Hee haud de Krauft, om von dän Kjriez rauf komen. Hee haud de Krauft, om aules endren, daut hee dit nich durft. Oba wie läsen dise Varsch en de latste poa Bootschoften aul. Daut es en Johanes Kapitel 10, 17 bat 18, sajcht et soo dit: "Mien Voda es mie doawäajen goot, wiels ekj mien Läwen hanlaj, om daut wada to nämen. Daut nemt mie kjeena wajch, ekj laj daut ut mie selfst han. Ekj hab de Krauft, daut han to lajen, un ekj hab de Krauft, daut wada to nämen. Dit Jeboot hab ekj von mien Voda jekjräajen." Dan seenen wie wieda, daut de Soldoten kjeemen, om secha sennen, daut Jesus Christus werkjlich doot wia. Dit wia kort ver Passafast, daut wudd boolt aunfangen. Un see wullen secha sennen, daut dee, wäa de Doodes von Kjriez rauf nämen wudden, daut see uk rein kunnen sennen fa de Passafast. Un see wullen uk nich haben, daut de doode Menschen opp Kjriez wudden sennen äwa Passafast, waut dän näakjsten Dach passieren sull. Un soo wullen see haben, daut dee dree Mana, waut aum Kjriez wieren, boolt jestorwen wudden un daut see wudden en Tiet doot sennen fa de Passafast. 5. Mose Kapitel 21, 23 sajcht et soo dit: "Sell jie däm noch dänselwjen Dach begrowen un däm nich äwa Nacht loten opp däm Boom henjen. Eena, dee fa soon Vegonen aun soon Boom henjt, es von Gott unja siene Fluch un woat daut Launt onrein. Jie sellen daut Launt, waut de Herr jun Gott junt jeft, nich onrein moaken." Oba wan see to Jesus komen deeden, en 23, seenen see, daut see durwen nich siene Been twei bräakjen. Un dit es daut Psalm 34, de 21. Varsch, kaun erfelt woaren. Hee bewoat an un sitt doano, daut kjeene Knoakes jebroaken. Jesus Christus es ons perfekt Passafast Laum. Wie läsen em Oolen Tastament, daut de Passafast Laum, dee must rein sennen, onen Fäla. Un Jesus Christus, dee bruckten am de Been nich bräakjen. Un soo wia hee noch de perfekt Passafast Laum. Oba de Soldoten wullen secha sennen, daut Jesus Christus doot wia, un see spekjten am en siene Sied. Un Wota kjeem rut. Un dit es, wan wie dit vestonen, woo dit passieet, wan eene Persoon soo dit stoawen deit, daut hee nich mea Odem kaun haben, doa es väl Wota, waut rom de Lungen un Hoat komen deit. Un wan see am en de Sied spekjen deeden, daut es waut rut kjeem. Un dit, jleew ekj, haft Johanes jeschräwen, werkjlich, daut wie daut werkjlich kjennen weeten, daut Jesus wia werkjlich doot. Daut es nich, daut hee bloos bät soo haulf doot wia un see am vom Kjriez raufnämen deeden un daut, wan hee oppstonen wudd von dän Grauf, daut hee werkjlich niemols doot wia jewast. Nä, Jesus Christus storf opp däm Kjriez. Hee wia werkjlich doot. Un dan 35 bat 37 sajcht et soo dit: Un dee daut jeseenen haft, es sea doatoo, un weet, daut et soo es. Un hee weet, daut hee de Woarheit rät, soo daut jie uk jleewen kjennen. Johanes haft et jeschräwen, hee es dän Zeij, hee jeft Zeichnis, Doa fa dit, daut Jesus Christus es aum Kjriez jestorwen. Un hee es doa jestorwen fa die un fa mie. Dit wort soo jedonen, daut aules soo passieet aus jeschräwen steit: Jie sellen am kjeen Been bräakjen. Un opp eene aundre Städ sajcht de Schreft: See woaren dän seenen, dän dee derchjespekjt haben. Wan Jesus Christus oppem Kjriez jestorwen, daut es nich bloos eene oppjemoakte Jeschicht, daut es irjentwaut, waut werkjlich passieren deed. Un wan wie kunnen trigjgonen en Tiet, un wie doa en krakjt dise Tiet stonen deeden, wie wudden daut seenen, waut hia passieren deed. Un dit es doa jeschräwen, soo daut wie kjennen jleewen aun Jesus Christus. En de latste Varschen läs wie von 38 bat 42, daut Jesus Christus wort begroft. Un wia Josef von Arimatäa, waut fa Jesus sien Kjarpa fruach. Un hee wia een rikja Maun. Un dit stemt met waut en Jesaja 53, de 9. Varsch sajen deit. Sien Grauf wia mank de Sinda un Rikje. Un doch haud hee kjeenem Jewault aunjedonen un haud kjeene Läajes jerät. Dit wia eene Persoon, waut een gooda Maun wia. Hee wia werkjlich veleicht een Jesus Nofolja. Un Jesus kjrieech, hee wort begroft en een Grauf, waut von rikja Maun reed jemoakt wort. Dan de 4. Varsch: Dan neemen see dän Doodes un wekjelden dän met de Jewurzsalw toop un Lakjens aun. Un hia wieren väle Dinja aun. Un 39 sajcht et: Nikodemus, dee verhäa de Nacht no Jesus jekomen wia. Wie Nikodemus wia doa uk. Dit see wie, woo Johanes toop jebungen es, daut Buak Johanes. Dan 41 bat 42 sajcht et dit: Doa wua Jesus jekjriezicht wort, wia een Goaden. Un en dän Goaden een nieet Grauf, wua noch kjeena bennen jelejen haud. Wiels daut de Dach ver däm Sabat wia un daut Grauf dicht bie wia, läden see Jesus doa nenn. Soo, Jesus Christus wort begroft en een Grauf, en een Tomb. Un dit wia aundasch aus waut fa mieeschte Reiba reed jemoakt worden. Dee wudden bloos veleicht wua growen, wua de Orde Aufgank wort nenjefieet un nenjeschmäten. Doa wudden dise, waut jekjriezicht worden, doa nenschmieten. Oba Jesus Christus kjrieech hia eene Ea, wiels hee de Kjennich von Gott es. Soo, ekj well vondoag schluten met dise Froag. Wan wie hia een kjlien bät läsen doonen, ekj wudd noch väl deepa han kunt gonen aun waut Jesus aules derchjinkj. Kjenn wie daut werkjlich aunnämen un aunseenen, dän dieren Pries, waut Jesus Christus told, soo daut ekj un du kjennen frie gonen? Tol wie dit wieet, waut Jesus Christus jedonen haft? Rieet daut ons Hoat, daut wie eene deepre Leew han fa Jesus Christus? Un veleicht vondoag zemorjes, wanea emma jie dit hieren doonen, jie denkjen to junt selfst: Na, ekj sie en nuscht. Dit es de Pries, waut Jesus Christus told, soo daut du kaust frie woaren. Veleicht hast du de Jedanken, daut: Ekj weet nich, auf Gott eene Leew haft fa mie. Ekj weet nich, auf Gott mie werkjlich goot es. Ekj weet nich, auf Gott mie jlikjen deit. Dise Kapitel, Johanes Kapitel 19, wiest ons sea kloa. Un de kloaste Wajch, waut mäajlich es, daut Jesus Christus es die un mie werkjlich goot. Daut wia siene Leew, waut am opp een Kjriez hoolen deed. Daut wia siene Leew, wuaderch hee sien ieejnet Läwen jäwen deed, soo daut dän Oaja, waut jäajen onse Sind wia, neem Jesus Christus aun sikj selfst, soo daut wie kunnen frie gonen. Doa es nuscht, waut mea fälen deit. Jesus Christus haft aules foadich jebrocht. Aules, waut hee nu froagen deit von ons, es daut wie am jleewen doonen, am vetruen doonen un am aunnämen aus ons Heilaunt. Leewa Frint, ekj weet nich, wua du vondoag met Jesus stonen deist. Hast du Jesus Christus werkjlich von Hoat aunjenomen? Hast du am en dien Hoat nenjekjräajen, daut hee dien Heilaunt un dien Rada es? Un veleicht vondoag, wan du dit hieren deist, du best een Christ, du wurscht die selfst en Jesus Christus Nofolja nanen. Es diene Leew fa Jesus Christus kolt jeworden? Dit Kapitel halpt ons wada denkjen, woo eene deepe Leew Jesus haft fa ons. Un dit saul ons Hoat rieren, ons aunspornen, daut wie wudden uk am trigj dise Leew wiesen. Nich wäajen wie feelen, daut ons bemott es, oba daut wie daut wellen. Wie wellen dise Jemeenschoft haben met dän Gott, waut ons dise Leew wiesen deit. Un soo vondoag, wan ekj schluten doo, ekj well haben, daut wie daut werkjlich jriepen doonen. Jesus es die goot. Jesus haft aules jedonen, daut et nu mäajlich es, daut du kaust eene eewje Jemeenschoft haben met am. Un wan wie dan Jesus Christus bäta lieren kjanen, wiels hee ons Rada es. Wie woaren noch toop bäden. Jesus, dankscheen fa disen Pries, waut du tolen deetst. Diene Tiet aun de Welt, daut brocht die bat hia, bat dit Kapitel. Nu hast du aules jedonen, waut de Voda die jeschekjt haud toom doonen. Un du sajchst, nu es aules foadich jebrocht, un met daut muakst du daut secha, daut wie kjennen daut eewje Läwen haben en die. Un vondoag saj wie dankscheen, wie lowen die, wie priesen die, wie häwen die huach, wie wellen die veharlichen, Gott. Du best, Jesus Christus, du best Gott. Du best ons Kjennich, du best ons Rada, du best ons Heilaunt. Un vondoag blift doa nuscht äwa, aus bloos sajen, soo goot aus wie kjennen, un de Wieed komen kort, oba dankscheen, Jesus, fa aules, waut du jedonen hast fa ons. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.